faut se dépêche, sachant qu'il nous reste du pain et des confitures de pêche. Le Prussien a ses scapins, nous bâcle une fausse dépêche. Puis on nous l'envoie, on se sent ravi de ces ruses de guerre, par un pigeon bien innocent qu'il nous a pris sur le daguerre. Et la signe, la Vertujon. Mais Paris s'en frotte la panse. En vérité, le plus pigeon des trois n'est pas celui qu'on pense. La farce dont on crut subtil de charger la pauvre colombe était cousue avec un fil blanc comme la neige qui tombe. Ah, ce conte du pigeonneau, d'une franche gaieté ruisselle, Attila devient Calino, Cyrus Pic a des rousselles. Donc, aigle prussien, après avoir volé, farouche et sombre, sur tant de morts que les cyprès ne couvriront pas de leur ombre, après avoir, cruel et sec, ouvert tant de blessures noires, et si longtemps rougi ton bec dans le charnier de tes victoires, enfin d'avoir triomphé devant l'Europe spectatrice, tu reviens te montrer coiffé de la perruque de Jocrisse.